Ndi nthawi ya nkhani kuno ku MBC ndipo masanano muli ndi ine Romeo Umali kumakoyamba nayi mitu yake. President Chakwera wati boma likugwira ntchito molimbika kuti ulimi ubwerere mchimake ndi kupezanso misika ya mbewu. Dziko la Malawi lapempha bungwe la UN kuti lilimbikitse maiko olemera kukwaniritsa lonjezo lawo lothandiza maiko amene akuvutika ndi zotsatira zakusintha kwa nyengo. Ndipo munkhani za masewero timu ya Mighty Mukulu Wanderers yalitsa ntchito mphunzitsi wa timuyi Meke Mwasi pomwe Flames ikumane ndi Burundi ku Ivory Coast madzolowa. Munkhani yathu yoyamba, mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wati boma lake likugwira ntchito molimbika kuti libwenzeretse ulimi mchimake ndi kupeza misika yogulitsa za ulimi pofuna kukweza miyoyo ya Malawi. Dr. Chakwera amalankhula izi ku Mchinji pa misonkhano yoyimayima. Eunice Ziofu wadza ndi nkhani yonse. Anthu ochuluka kuchokera m'madera osiyanasiyana boma la Mchinji anakhamukira komwe mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera amachititsa misonkhano yoyimayima. Ndipo m'malo onse omwe mtsogoleri wa dziko linoyo anayima anawalimbikitsa anthu kuti akalembetse mkaundula wa chisankho kuti adzathe kuponya voti yawo chaka chamawa. Dr. Chakwera anakumbutsanso anthuwa kuti ndi ufulu wa munthu wina aliyense kuti aponye voti ndi kusankha mtsogoleri wa kumtima kwake, ponena kuti okhawo omwe atalembetse ndi amene adzakwanitse kuponya voti. Osachita mezo nyani samlekera munda yaye, tiyeni tikalembetse tikatani. Chifukwa kalemberayi cholinga chake nchakuti aliyense amene wakwana zaka 18 ndi mfulu ku Malawi kuno kuyikapo mawu ake pakuti kodi kansala akhala ndani, MP akhala ndani, kodiso president akhala ndani. Ndi ufulu wa aliyense, wina asakuphereni ufulu umenewo. Tamvana kodi wanu? Mukhoza kudziphera ufulu wonokha mukachita zakuti ine ndesinkavota, mulekera wena akakusankhireni amene inu simmafuna. Ndipo pa nkhani ya ulimi Dr. Chakwera anati pakadali pano boma likuchita zosiyanasiyana kuti ulimi uyambenso kuyenda bwino mdziko muno, ponenapo za minda ikuluikulu yomwe akuti ikuthandizira kuti alimi adzitha kulima mbewu zochuluka zomwe akhoza kugulitsa mdziko muno komanso kunja ndi kuchulukitsa phindu lawo. Pa nkhani ya mabizinesi ang'onoang'ono mtsogoleri wa dziko linoyo analangiza achinyamata komanso amayi kuti achite machawi kukatenga ngongole ku NIF, ponena kuti pakadali pano palibe chikole ku mabizinesi ang'onoang'ono. Mtsogoleri wa dziko la Malawi komabe anavomerezana nawo anthu aku Mchinji kuti mbali zina za bomali kuli njala kamba kang'amba yomwe inachitika chaka chatha. Anthu aku Mchinji ni olimbikira ntchito kwambiri. Koma mwavutika chimodzimodzi wena wonse chifukwa mvula imayambira kuno ndipo mumadyetsa Malawi yonse ndinu. Lero anthu akamatemba kuti kwatembwe siwofunika thandizo la chakudya chifukwa kumakhala chakudya nthawi zonse, amanena za mbuku osati zimene adzaona kumudzi ayi. Madera ambiri kuno chigawo chapakati akumanidwa chifukwa cholemba za mbuku, kuyiwala kuti chaka chino njala yake yakhudza aliyense chifukwa cha dzuwa. Pa ulendo oyimayimawu Dr. Chakwera anayima pa sitolo za Pawaliranji, sitolo za Tembwe, Pakamwendo, pa sitolo za Matutu, Kapiri, Mkanda komanso pa boma la Mchinji. Kuchokera kuno ku Mchinji ndine Eunice Ziofu. Dziko la Malawi lapempha bungwe la United Nations kuti lilimbikitse maiko olemera kukwaniritsa lonjezo lawo lothandiza maiko amene akukwera kumene kuthana ndi zotsatira zakusintha kwa nyengo. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi amayankhula izi atachita zokambirana ndi mkulu wa bungwe la United Nations Antonio Guterres ku Baku mdziko la Azerbaijan komwe kukuchitika msonkhano wakusintha kwa nyengo wa chaka chino. Peter Makawa akufotokoza zambiri.
Monga masiku onse, lachitatu wachiwiri kwa president wa dziko lino Dr. Michael Usi anali wotanganidwa ndi zochitika zingapo kupatulako msonkhano wa zakusintha kwa nyengo wa COP29. Mwazina, Dr. Usi anakumana ndi mlembi wamkulu wa bungwe la United Nations Antonio Guterres. Palankhula ndi MBC pambuyo pa zokambirana zawo, Dr. Usi anati anakambirana za mavuto omwe maiko osauka akumana nawo pa ntchito yolimbana ndi mavuto ogwa mwazizizi komanso ogwa kamba kakusintha kwa nyengo. Iwo anati Guterres anawawuza kufunika kuti maikowa monga Malawi akhale ndi liwu pa nkhani za mtunduwu, kuti azipeza zomwe akusowa pa ntchito zawo makamaka nkhani ya chuma. Timakambirana mavuto amene maiko osauka akukumana nawo poyang'ana nkhani ya kusintha kwa nyengo. Mwachisanzo, Malawi yakhala ikuvutika kuti itulukemo mu mavuto amene anakumana nawo Cyclone Freddy. Ndiye amatithandiza, timalankhulana kunena kuti ndalama zimene zozo zizibwera Malawi ndi maiko ena, komanso kuti Malawi ndi maiko ena akhale pakati pakukambirana ndi maiko olemerawo kuti ndalamazo zibwere, isakhala nkhani ya mkamwa koma kuti lero nkhani yomweyo, mawa nkhani yomweyo. Ndiye anatiwuzanso kuti iwowo ali kumbali ya Malawi, ali kumbali ya maiko ovutika kuti ndalamazo zibwere chifukwa maiko olemerawo angochita zinthu zimene sakukwaniritsa. Ndipo poyambirira wachiwiri kwa president wa dziko linoyu anakumananso ndi atsogolera mabungwe a Green Climate Fund, OPEC Fund komanso Africa Climate Fund. Mawu awo ndi mkulu wa Green Climate Fund, Dr. Usi, anayamika thandizo lomwe bungweli limapereka ku dziko la Malawi. Iwo anatchulapo mwachitsanzo ndalama zokwana $33 million zomwe bungweli lavomereza posachedwapa kudzera ku bungwe la Save the Children zothandiza ntchito zolimbana ndi kusintha kwa nyengo maka mchigawo chakumwera. Ndipo mmawu ake mkulu wa bungweli la GCF anati bungwe lake lipitiriza kuthandiza dziko la Malawi m'magawo osiyanasiyana ndi cholinga choti anthu apitirire kupindula ndi ntchito za bungweli. Wachiwiri kwa president wa dziko lino anatengeraponso mwayi okumana ndi Malawi amene ali ku msonkhano kuno. Iwo watu ali m'misonkhano yosiyanasiyana koma pansi pa msonkhano wakulu wa COP29. Iwo anapempha kuti Malawi pamene ali kuno mabungwe amene akhulupirira atabwere kuno nkofunika kuti achite zokhazo zimene nzokomera Amalawi makamaka podziwa kuti nthawi ino Amalawi ambiri akumana ndi mavuto osiyanasiyana. Kuchokera kuno ku Baku mdziko la Azerbaijan, ndine Peter Makawa. Bungwe la Human Rights Consultative Committee HRCC lapempha zipani zotsutsa boma kuti zilemekeze ndi kutsatira ndondomeko za chisankho cha chaka chamawa ndi kupewa kusokoneza anthu odzavota. Chikalata chimene bungweli latulutsa chomwe asaina ndi akuluakulu awiri a bungweli a Robert Mkwezalamba ndi a Desmond Mhango chati ngakhale magulu osiyanasiyana ali ndi ufulu olankhula, iwo apempha zipani za PP, DPP, UTM ndi a Ford kuti zikhale ndi udindo otsatira mfundo za malamulo ndi demokrasi. Ndizoona kuti ngati Human Rights Consultative Committee tinatulutsa chikalata kudandaula kupereka nkhawa zathu pamene zipani zosusa zikugwirana nkumangana nthenje ufuna kusokoneza ndondomeko ya chisankho imene ikuchitika. Tifuna kusokoneza chifukwa chonena kuti ndondomeko zodandaula zopereka madandaulo pa zinthu zimene MEC ikuchita zilipo zomveka bwino, komanso zambiri zimene akuyankhulazi nzonena kuti bungwe la MEC lidaziyankha kale. Iwonso ali ndi gulu limene limayimirira kusera timati ku Center for Multiparty Democracy kumene nkhawa zawo akakatula a MCMD amayankhula ndi MEC kapena boma kapena nthambi ina iliyonse imene kuzandiza ndale kuti athandize kuti zikonzedwe zinthuzi. Koma lero sangangozuka zambatuka nkuyamba kuyankhula iyayi antali manja asakhale pamene pa iyayi ampesa asakhale pamene mashini mwagulawo asakhale pamene ndondomeko zonsezi zakhala zikunenedwa. Kusankhidwa kwa Ntalimanja kunazera kuchokera ku komiti ya ku judiciary imene apereka zina lawo mwa mayina ena a president anasankhapo liwo. Ampesa anapanga nawo ma interview atatulutsa mu news zilipo alesanapanga. Ndipo amene adabikisana nawo tikuwadziwa, amene adalephera tikuwadziwa, nzooneka kuti zonse zinasalidwa bwinobwino. Nde izi sizifukwa zokwanira zonena kuti akasire pansi udindo. Chifukwa Ntalimanja akhala ku khoti nthawi yayitali kuti alamula milandu yosiyanasiyana palibe amadandaula. Koma lero foti abwera ku Electoral Commission ndiye tikufuna kuyamba kubweretsa zinthu zosiyanasiyana. DPP
wamkulu apa mpando amene adali wa MEC padakali pano anenanso kuti akulowa nawo ndale ayimira chipani cha DPP kuonesa kuti ali ndi mbali imene amasankha, koma Malawi adavomera chifukwa anazindikira kuti ndi ufulu wawo okhala ndi mbali ya chipani, koma pa nthawi imene akugwira ntchito ku Electoral Commission ndizoyenera kuti tonse timange nthenje tizonesa kuti atsogoleri ku Electoral Commission sakukondera chipani china chilichonse, akubweretsa zinthu zonse poyera. Ndiye tikuyamika kuti ameke akuyesesa kupititsa patsogolo kubweretsa poyera, ndipo ngati azipani ali ndi nkhawa apereke madandaulo awo mosatira ndi umboni umene ali nawo. Pamene aona kuti MEC ikulakwitsa zochitika zake kodi ndipati atchule mosabisa mosangounjika kunena kuti anthu ndi MCP kapena kupanga za MCP. Ayi, NRB olembesa mayina adakonza kuti salemba munthu, koti lalamula kuti alembe, ayambe kulemba amene alibe ma ID, ndipo zayamba kuchitika. Malo awiri atatu amene akupeza kuti mwina sizinachitike ndi udindo azipanizo ndi mamonita awo komanso anthu akuderako kuti azitha kuyankhula ndi kumeki nkuona kuti sizinachitike izi, MEC kuzipereka nkumanena kuti kumene sizinachitike zinthu nthawi ya koti isanagamula tibwereranso tikapangenso registration kumeneko. Bungwe la Parents for Disabled Children Association of Malawi, PODCAM, lati ndikofunika kuti pakhale ndondomeko zoyenera kwa ana aulumali zowathandiza mu nthawi ya ngozi zogwa mwadzidzidzi komanso kusintha kwa nyengo. Linus Manduwa, mkulu wa bungwe la PODCAM, amalankhula izi ku Lilongwe pamene bungweli limafotokozera adindo zomwe analembera ku bungwe lalikulu losamalira anthu la United Nations pa ufulu wa ana aulumali. Eunice Ziofu akufotokoza zambiri. Kuchuluka kwa ngozi zogwa mwadzidzidzi kuphatikizapo madzi osefukira komanso nyengo ya ng'amba akuti zikusokoneza miyoyo ya anthu ambiri mdziko muno, makamaka anthu omwe ali ndi ulumali osiyanasiyana. Linus Manduwa, omwe ndi mkulu wa bungwe la PODCAM, anati pa nthawi yomwe ngozi zogwa mwadzidzidzi zachitika, ana omwe ali ndi ulumali amathandizidwa mochedwa poti palibepo ndondomeko zokhazikika zothandizira ana otere. Disaster ikachitika monga mmene inachitikira mu Cyclone Freddy, mwina ndodo njinga zimakhala sapita ndi madzi, ndiye ana aja amalephera mwina kuyenda. Ndiye timapempha kuti azitipanga consider kuti akamapanga maplani awo ifenso tizikhalamo. Ndipo polankhulapo mkulu wa nthambi yoona za chisamaliro cha ana Children's Commission mdziko muno Jesse Chiyamwaka anagwirizana nayo nkhaniyi ponena kuti ngozi zogwa mwadzidzidzi zomwe zachitika posachedwa pa mdziko muno zaonetsa kuti pakufunika chisamaliro chapadera kwa ana aulumali. Information imene ahealth amanena kuti izikhala disseminated inali mu written form basi, sinali mu formats ena onena kuti ana ena ngati adeku samamva, ana ena ngati intellectual disabilities, that information inali yovuta kwambiri kuti ayimvetsetse. So zinthu ngati zimenezozo even nthawi ya ngozi zimachitikaso, zimapezekaso kuti information ikupita kuti thawani, koma chifukwa choti sili mu mafomats oyenerera amapezeka kuti anaja kusiyidwa ndipo sakulandira ufulu wawo umene akuyenera kuti alandire. Ndipo poyankhapo pa madandaulowa, mmodzi mwa akuluakulu ku nthambi ya boma yothandiza pa ngozi zogwa mwadzidzidzi Clement Chafulumira anavomereza kuti mavuto kwa ana aulumali ndi ochuluka pa nthawi ya ngozi. Achafulumira anati ganizo lomwe abweretsa a PODCAM ndi labwino ndipo atengerapo chamwayi kuti ndi ukadaulo omwe mabungwewa ali nawo athandizire kuti akhazikitse ndondomeko zabwino pamodzi. Tizikambirana komanso angasiona amene kuti ali ndi ukatswiri komanso kuzomathandizana ndi ife ngati atoti kuti tizithandiza anthu ana aulumali nthawi yoti yangozi zogwa mwadzidzidzi. Lamulo lalikulu la pa dziko lonse lapansi lonena za ufulu wa anthu aulumali limanena kuti maufulu a anthu a ulumali akuyenera kuti asamaphwanyidwe pa nthawi ina iliyonse kuphatikizapo ya ngozi zogwa mwadzidzidzi. Ndine Eunice Jovu kuchokera ku Lilongwe. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC. Tiye ntionenso mitu yake. President Chakwera wati boma likugwira ntchito molimbika kuti ulimi ubwerere mchimake ndi kupezanso misika ya mbewu. Dziko la Malawi lapempha bungwe la UN kuti lilimbikitse maiko olemera kukwaniritsa lonjezo lawo lothandiza maiko amene akuvutika ndi zotsatira zakusintha kwa nyengo.
ndipo timu ya Mighty Mukulu Wanderers yachotsa ntchito mphunzitsi wa timuyi Meke Mwasi, pomwe Frames ikumane ndi Burundi ku Ivory Coast madzulowa. Onerani programu ya chilengedwe pa MBC TV lachitatu lililonse kuyambira 10 koloko mmawa. Mu programu iyi mudzimva zambiri zokhudza nkhani ya kusintha kwa nyengo kapena kuti climate change. Kodi tingakhale bwanji m'madera mwathu pamene nyengo sikupanganika? Ngati munadusa konsewu wa Bunda kupita ku Luana, kapena ngati munadusa konsewu kupita ku Likuni, kapena ngati munadusa konsewu wa Njinji, muona anthu anyamula makala, anthu anyamula nkhuni. Nangati tani? Tizali mitengoyo ndeti kenaka tizanena kuti apapa tapanga mbali yathu. Iyi ndi programu yokhayo yosafunika kuiphonya lachitatu lililonse nthawi ya 10 koloko mmawa. Takulandiraniso. Popitirani nkhanizi, boma kudzera ku bungwe lona za ngozi zogwa mwadzidzidzi la Dodma lakhazikitsa ntchito yogawa chakudya kwa mabanja pafupifupi 8,000 amene akhudzidwa ndi njala mu mzinda wa Zomba. Ntchitoyi ayigwira kwa miyezi isanu. Mwambo okhazikitsa ntchitoyi unachitikira ku Matawali mu mzindawu. Charles Pensulo walemba ripoti. Kunali chisangalalo ku Zomba pomwe boma lakhazikitsa ntchito yogawa chakudya kwa anthu omwe akhudzidwa ndi njala mu mzindawo. Banja lililonse lalandira thumba la chimanga lolemera makilogalamu 50. Izi zikutanthauza kuti anthu opitilira 30,000 ndiwo apindule ndi ndondomekoyi. Izi zikudza pomwe kafukufuku wina wasonyeza kuti anthu 17 mwa anthu 100 aliwonse akuvutika ndi njala mu mzinda wa Zomba. Ndipo m'mawu ake, mmodzi mwa opindula ndi ndondomekoyi Mayi Margaret Bamusi ati ndi okondwa kamba kathandizolo ponena kuti lafika mu nthawi yake. Ine tuma wanga ndi achisangalalo kwambiri. Achisangalalo. Tinali ndi njala nthawi zina osadya komatu lero ndikadya. Ndipo kansala wa dera la Chirunga komwe kunachitika mwambo okhazikitsa ntchitoyi Benson Bula wayamikira boma chifukwa chosakondera popereka thandizo kwa anthu omwe akuvutika ndi njala m'dziko muno. Ineyo ngati kansala wa Chirunga Ward sindili pati ya ngati wina wa Tonse Alliance kapena wa boma, komano ichicho ndi chithandizo chomwe chimabwera ku council kusayang'anira chipani. Chidule ndichonera kuti sizoona kunena kuti anthu amene amalembedwa ndi anthu amene amakhala kuti mwina ali mbali imodzi ya chipani cholamula mu nthawiyo. Naye mkulu wa konsolo ya mzinda wa Zomba Akaenjero Bakolo wati zomwe boma lachita ndi zotamandika kamba kuti ambiri saganizira zothandiza anthu okhala m'matawuni kamba kamaganizo olakwika oti iwowa sakhudzidwa ndi njala. Mu ntawuni muli njala mwinaso yoposa yakumudzi. Munthu akumudzi amadziwa kuti lero nkatola pakuti ndipita kudimba apa nkapeza kumunda kambatata, koma si mtawuni muno ya mtawuni muno chinali chonse nchogula. Mapanga maprogramu athu tizidziwa zakuti umphawi, mavuto, njala zonsezi zikupezekanso muno mu mtawuni. Malinga ndi bungwe la Dodma, chakudyachi chikhala chikuperekedwa kwa miyezi isanu ikubwerayi kuyambira mwezi uno, ndipo banja lililonse lipitilira kulandira thumba limodzi la chimanga cholemera makilogalamu 50. Kuchokera kuno ku Zomba, ndine Charles Pensulo. Wapampando wa komiti ya nyumba ya malamulo yoona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena a Patrick Bandawi walangiza unduna wa zantchito kuti ukonze zotsamwitsa zimene zilipo pa ndondomeko yotumiza anthu kukagwira ntchito mdziko la Israel. Abandawe anena izi atakumana ndi akuluakulu akundunawu kuti amve zimene zikuchedwetsa kuti anthu adzipita kukagwira ntchito mdziko la Israel. Ifeyo madandaula athu ngati komiti ngati munamva mukhala mboni yanga kuti mamembers ena anadandaula kunena kuti kumangidwa kwa anyamata amene amapanga zionetsero dzulo sikunakondweretse ma MP ena chifukwa chonena kuti anyamatawa amapanga izo chifukwa choti akufuna kuti akagwire ntchito. Komanso zikuchitika zimenezo chifukwa chonena kuti pali anthu amene
amawalemba ntchito amene amathandizira kuti azipita ku Israel kukagwira ntchito. Ndiye pamaoneka kunena kuti anthu amenewa ministry ikuwalekerera sakufuna kuti athandizike kwenikweni. So ngati komiti inali no tenda tiwapange sabina kapena amangidwe iwo, komano chifukwa choti ndi komiti tikhala ndi nthawi yoti tizitsatire kuti tione kuti mapeto ake kapena kuti chimene chinayambitsa zimenezo ndi chani. Ndipo mlembi wamkulu mu ndunawu Achikondano Musa alonjeza kuti akonza mavutowa. Tafotokozera parliament kuti unduna kuchita zinthu zambiri kutsatira malamulowa ali malo angapo. Pali malamulo a international amene boma la Malawi linasayinira a International Labour Organization. Pali malamulo at continental level African Commission. Pali malamulo at SADC level regional level. Chimodzi mwa zimene zatuluka muzokambirana zanu ndi chokhuza mwina zionesero zimene anthu amene akufuna ntchito ku Israeli anapanga dzulo, anapita ndi ma petitions awo ku Capitol Hill. Mwina inu nkuyankhulapo chani pa zimenezi? Panopa ife tinapereka ana 95, iwa Israeli atengana 85. Pana 85 pamene ndikuyankhula tsiku la lero ma farmers ku Israeli atengapo ana 34. Si ife amene tili ndi ntchito za ku Israeli. Ntchito za ku Israeli zili ndi ayinaka ku Israeli. Ndi ayinaka ajanena kuti ife tikufuna kuti kuyambira pano kupita kutsogolo chifukwa ma private recruiter analemba anyamata ndatsikana athu kuyambira mu November mpaka pa 31 January. Kuyambira pa 31 January boma la Israeli naletsa kuti ma private recruiters asapangenso recruit zifukwa zawo akuzidziwa iwowo, ndanena kuti lizitipangira boma. Ndipo panga boma pakhale ndondomeko, ndi ndondomeko zawo anazikhazika ndithu. Ndi tikupanga ndondomeko zimenezo nda Israeli aja. Ndi zimene zimachitika ife tikayigwira ntchito ija, Aisraeli amafuna kuti ma step amene ife tatenga nawonso akabwerezanso ma step amene aja. Nkhani yake akunena kuti osafuna corruption ikhale mu chochitika ichi. Afuna kuti selection mutakanena kuti uyu wasankhidwa, asasankhidwe ife kuti ndi m'bale wawo wa PS kapena minister kapena wina aliye. Munkhani za malonda pamene mtengo wobwerekera ndalama mabanki mdziko muno ukuonetsa kuti ukukhazikika potsatira msonkhano omwe a banki yaikulu ya Reserve anachita posachedwapa. Izi zikusiyana ndi dziko la Zambia komwe banki yaikulu ya dzikolo yakweza chiwongoladzanja cha dziko. Chiganizochi alengeza lachitatu pa msonkhano wa ulembankhani. Izitu zikugwirizana kwathunthu ndi zimene bungwe loona zachuma la International Monetary Fund linanena kuti kukwera kwa mtengo ya zinthu ndi vuto lomwe maiko ambiri akukumana nalo. Munkhani zomwezi bungwe la Insurance Association of Malawi lati liyamba kugwiritsa ntchito zitupa zopangidwa kudzera njira ya makono kuyambira chaka chamawa. Mmodzi mwa akuluakulu a bungweli a Dickson Mulamba amalankhula izi ku Mzuzu pomwe amaphunzitsa apolisi oona zapansewu za njira zamakonozi. Alex Mwangosi walemba ripoti limene akuwerenga ndi Musasekeyo. Pamene dziko lapansi likupita patsogolo pa ntchito za sayansi ndi luso la makono, bungwe la Insurance Association of Malawi layambitsa ntchito yopanga zitupa za insurance mwa luso la makono la kompyuta. Mmodzi mwa akuluakulu a bungweli a Dickson Mulamba ati mwa zina njira yatsopanoyi ithandiza kuchepetsa mchitidwe wa chinyengo komanso umbava wa galimoto mdziko muno. Tegezi kuti niwe galimoto yabiridwa ndi kuti mubwera kupita ku Insurance Association of Malawi kapena kumene munatenga ku insurance kukapanga register ndi mu system wathu timapanga register kuti galimoto ndi obedwa. Ndiyeno galimoto changati kuyenda be Malawi muno ndi kuti ikazaimisidwa ndi apolisi kapena wina aliyense kupanga cheki ngati pende tikufuna kupangira kuti galimoto ndi insurance kapena ayi. Nthawi imene akucheka zimenezo galimoto jaizionedwa ndithu mu system kuti galimoto iyi ndi obedwa. Ndiyeto apolisi akhoza kuno kuigwirana kupitana kuti akapange zina zonsezo. Mkulu wa polisi apamsewu ku chigawo cha kumpoto Superintendent Augustine Chakanika wati njirayi ithandiza kuti azigwira ntchito yowunika ziphaso mofulumira. Ndiona ngati kuti zithandiza chifukwa choti nthawi zambiri imene timapangira timapeza kuti mwina ukamacheka ma insurance aja amapeza kuti mwina information yonse silipo pa disk paja ndiye timavutika mwina amangoti inamiza kuti akomatu ili valid imene ndiye kupanga verify kumakhala ngati kumachedwa koma ndi mwina kubwera kwa digital zitithandizira kwambiri fa zikhala pompo. Maphunziro monga omwewa
achitikanso ku Blantyre, Mangochi komanso ku likulu la dziko lino ku Lilongwe. Munkhani za masewero, timu ya Maite Mukulu Wanderers yachotsa ntchito mphunzitsi wake Mege Mwase. Timuyi yalengeza izi kudzera mu chikalata chimene yatulutsa. Mu studio muno ndi olemba nkhani za masewero kuno ku MBC Amin Musa. Amin, ndakulandira. Ndathokoza kwambiri. Maite Wanderers yachotsa ntchito Mege Mwase. Amuchotseranji? Zifukwa zake ndi zimene ndakhati kuzigamba sabata yonse kwambiri lolemba kufika pano. Chifukwa cheni chimene ayankhula Wanderers kudzera mu chikalata chawo chonena kuti iye wakhalasa kubwera kuntchito kumene kuti kujomba ndikuti wajomba masiku 10 kuchokera pa 4 kudzafika tsiku la lero akuti sakupezeka. Koma poyamba zinamve kunena kuti iyeyo anatsanze kuti akudwala. Pamwina Wanderers kapena malipoti ona kuti anatsanze kuti akudwala chifukwa ina kama ndi Wanderers yomweyo mpana pano sakubwera ndi akuona kuti sizichoncho. Koma mwina tikuona kuti koyambirira kunena kuti akudwala mwina Wanderers inangona kuti kungopeza chonamizira chifukwa anakhala akudwaladi ndi sana kanchotsa ntchito. Ndi Wanderers koyamba ida anama kunena kuti munthu akudwala kapena kuti mwina iyeyo ananama kunena posanza kuti akudwala mpana pano. So kwa pita 10 days ndaona kuti coach sakubwera Wanderers yasala masewero kona awiri bwanji team chotse ndi anchotsa chifukwa kuti akujomba kuntchito sakubwera. Season ya 2024 TNM Super League Maite Mukulu Wanderers inalemba ntchito Ramadan kana muchotsa apa kuchotsa Mege Mwase pamene season yo ikupita kumapeto. Vuto ndi chani kumeneko? Kuti wonetsese muno bwino ukumbukire muno bwino situ Ramadan anachita kunchotsa kuti anchotsa koma anagwirizana so kuti even Ramadan naye anapempha kuti I think imene zili musindikwanitsa ndichoke. Chimozi mwezi Mege Mwase wachoka yekha sakubwera. Mbuyomo chaka chatha ukuzanso kuona kunali Mark Harrison wa ku England nayenso anachoka mongogwirizana kuti akuluakulu apatagwirizana ndi kuchoka. Mbuyomo munali Alex Ngwira nayenso anachokanso nkhani zake ngazomwezi. Zikuona kuti ku Wanderers kulivuto ndithu chifukwa makochi onse wa force akakhala olakwa kapena oyipa. Chimene ndikuona ine chonena kuti choyambirira system ya Wanderers simayona bwino kapena imalakwitsa zinthu chifukwa tinene kuti panope system ya Wanderers imapanga be maintain kapena inaika ma legends ma former players like Bob komanso mbale wake mpinganjira wili Bob ndi zake amene amakhala makochi it's either makhala head coach kapena assistant coach akachosa wina iwo amakhala talipa akachosa wina sono obwera yazagenda chobandi komanso mwina chinthu chachiwiri mphamvu zimene amapereka ku Wanderers zimaoneka ngati mphamvu zimene ali nazo zimapita pa wina aliyense. Board member amataka kumuyankhula coach even president amataka kumuyankhula coach wa ku secretariat ka CEO amataka kumuyankhula coach zochita umasaona kuti atakumuza kuti player tinagula modula bwanji simukugesa ntchito kanga takumuza zochita positioning ndiye ndakabaka naona kuti mwina amataka kuyika anthu for example this season anayamba kumulemba Mege Mwase asanabwere head coach. That means una assistant coach in professional football umamuza head coach kuti akamabwera asanke backroom staff yake. Taziona even Manchester United atachoka Ten Hag backroom staff yapita pamene abwera mulimu wabwisa backroom staff yake imene akufuna ku Wanderers zimene sizichitika super strikers recently this season alimbapita Peter Mponda anasanka backroom staff yonse assistant wanga zakhawa kuti team manager alifuna kuti onse bwino kuwavomereza omana aliko anachita kuwavomereza kuti Gangira akhaleko kalina Young Chimozi Junior akhaleko zimene zimuna ku Wanderers sizichitika. So zinthu ngati izi zimene zimapangitsa kuti zinthu samayende ndipo zikapitirira zikhabe chimodzimodzi ku Wanderers. Nde mwina mphunzitsi amene angabwere ndi kusintha zinthu kuti mwemene yakho ndani. Mbuyomu atachotsa Alex Ngwira president wawo tumupinganjirana kuti ine ndikufuna kuti timu izokochedwa ndi munthu wakunja kuti izipita patsogolo ngati pangira Bullets time ya Silver Strikers ndi coach wa ku Zambia. Kubwera kwa Mark Harrison tinadziwadi kuti okay president amatero chimozi pakachoka Mark Harrison anabweresanso Sazimo Ramadan zinamveka kuti pamayeso anakhunza Mege Mwase kumabe anafuna coach wakunja pakhala pakumveka kapena Wanderers akhala ikutudwa chilo nkhani yokuza Norman Mapenza wa ku Zimbabwe nzake wakaliso pasuwa komanso Norman Mapenza zimamveka kuti amafuna atabwera kuno ku Malawi chifukwa anaona pasuwa amene akuchita akuti amasirira kapena kuti amaphwekesa kwambiri chiwo cha masiku kuti amaphwekesa kuti pasuwa zingotenga zinthu zonse ngati kuti kulibe makochi bwanji ndipite kumene koko. So zikuona kuti Norman Mapenza ndi mphunzitsi angabwere ku Maite Mukulu Wanderers especially mwina season ikata. Of course Wanderers anakuti ine nakuti athandize ndani paja Bob Mpinganjira nayenso ngati assistant anangomutenga ku Wanderers reserves chilo akisinali mene for assistant anali Mege Mwase kwa Ramadan. So ndikukhulupirira kuti wakunja amene angabwere amene ali close kwambiri ku Wanderers ndi Norman Mapenza chifukwa wakhala kuchidwa ku Wanderers komanso iyeyo wakhala kufuna kubwera ku Malawi. Ayi ndithu umo ndimene akufotokozera Amin Musa komano masanano Tindi Flames ikhale kukumana ndi Burundi mdziko limeneli la Ivory Coast. Masero ukwaona ngati akuzokhala motani. Masero amene akuchita kuti dead rubber ngakhale result inali yonse sipanga kamena kuti sikhuza kamena sisina china chilichonse Malawi inakanika kupanga qualify chimodzimodzi timu ya Burundi ndi masero ofunikira kwambiri especially kwa new technical panel Kalisto Pasuwa komanso Peter Mponda iwowa alemba mongogwirizira kunena kuti akachita bwino alembe ndeni nthawi nakuti aonetse kuti iwo ndi abwino apambane kamene apezere point at least Malawi kamatuluka kena kake
iwo masewero akatha awiri alero komanso lolemba mwina atuke nkana kake. So ndikukhulupirira kuti fani ndi new coach abwesa osewera atsopano, ndikukhulupirira kuti lero mwina point kapena mapoint atatu abwera. Ndikuthokoza kwambiri amene. Tizikoma kwambiri. Masewero amene wa MBC ikhale ikuonetsa ndipo pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. President Chakwera wati boma likugwira ntchito molimbika kuti ulimi ubwerere mchimake ndi kupezanso misika ya mbewu. Dziko la Malawi lapempha bungwe la UN kuti lilimbikitse maiko olemera kukwaniritsa lonjezo lawo lothandiza maiko amene akuvutika ndi zotsatira zakusintha kwa nyengo. Ndipo timu ya Mighty Mukulu Wanderers yachotsa ntchito mphunzitsi wa timuyi Meke Mwasi pomwe Frames ikumane ndi Burundi ku Ivory Coast madzulowa. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Romeo Omari. Masana abwino. We asked the children, how many